Okay, imbag nga yung akabsat, welcome ka dito lifeline topic review tayo. So, kapag lawas yung kakabsat. So, atam nandi kita kakatayo kakabsat makadwa tayo pada lifeline topic review. Okay. Tune in lang kakabsat and share link tayo tapos hindi kita kakabsat tayo makamuda pa ni Jesus Christ. So, ayaw man nga ron ni Kuya MJ for our opening prayer. Kuya MJ. Praise the Lord, Brad Lawrence. Sige, sakbeta nga rod nga rugyalan, dati nga aramid tayo kakabsat, kuken Kristo, inteng rod amin agdumog, kat ikumitar tayo dati nga aramid, kanya po tayo sa Kristo. Dumog tayo. Amami gubwayan iti biag, agyaman kami o Diyos, iti oras, ngayon kayo paay kada kami, itangarabi o Diyos, in kami pagtutungtungan, di iti sasaom nga makaited iti biag iti spiritual kada kami ken kastamet o Dios sika iti mangi tultuloy nga mangidalan kada kami o Dios babaen iti Espiritu Santom isu kumangarod iti makikaadda kami kada kami itatanga oras ket dawati mi o Dios nga sukisukem pay digiti puso ken panunot mi no da makitam a kinarugit o Lord God iti puspuso ken panunot mi ita nga oras dalusan na kami ngamin awan iti makasidegkin ka gapuanan ta sikaket na santuan sikaket na linteg sikaket managayat ita nga oras agyaman kami pahiti internet connection mi konbiktarom o Dios digiti internet provider mi tapno ornusen da Lord God iti serbisyo da Panginoon agyaman kami nga sikay iti may daydayaw iti nagbabaetam mi ita nga rabi dayti ti dawat mi babaen ken Kristo nga po mi. Amen. Okay, thank you Kuya MJ. Kuya tatangarod nga gundaway kuya tayo umot iti kahit kuman ngayam amo dagito kakadwak tatanga gundaway. Umuna iti amin may isang graduate i electrical engineering yung kapsat tayo nga tagabanla. Ay bak nga rod ni Brad Christian, Bro Christian. Naibag nga rabi tayo manen amin kakabsat iti dati nga gundaway pagyamanak iti apo inusar na manen iti biag tumunggal maysa kanya tayo naron na ti biag ko tapno di kas taket mapabileg mapatibker iti maysa ken maysa iti panamati na ken Hesukristo ket alakman dati nga gundaway tapnon i-invite digiti contact da 3D kasama ni Christian Dalire ni RV kasama ni Gian Carl Siagan. So kakabsat, stay tuned kadating topic review tayo. Lifeline topic review. God bless. So, gundaway. Kahit kumamat nga rod introduce iti sumaran mga kapsat tayo may isang housewife ken may isang taga-ili iti Batak. No, kabla ka bak nga rod din ni Ate Hesel. Ate Hesel. Grace and peace sa kabsat. Good evening kanya tayo amin ket at tingarod nga kablaawak ti tumunggal maysa dagiti agbuy-buya especially dagiti contact ko ni Princess, ni Nicole, ni Rochelle, and even the Charlene Canicharis. Stay tuned sa kabsat. Let us all learn. God bless. Sige. Thank you Ate Hesel. So sumaran naman nga kapsat tayo may samot lang taga-Batak, graduate iti agriculture. May isang agupubraw iti Pilarize. So ay wakaro din ni Ate Jessica. Nang ibag nga rabi tayo amin nga agbuy-buyak pagtat. Stay tuned tayo lang kung aging tayo up dagiti sa taon ni Apo tapos ad-adapay nga mapatibser tayo kung ad-adapay nga mas mamamo tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Kablaawak dagiti amin nga
nakatune-in, agtuloy tayo laing nga agdingog. Sige. So, thank you, Ate Jessica. So, tatangarod ket intayo met iti topic nga intayo pagsasaritaan nga gundaway. So, iti pagsasaritaan tayo. So, datoy. Dito'y nagsasarita, dito'y topic tayo idi Wednesday. So, ano yung topic tayo idi Wednesday? Living as a child of God. So, sorry. Nalipatak tayo, nagprita tayo. So, kahit kuman nga, ban nga ron, ni Kuya MJ. So, Kuya MJ. Praise the Lord. Grace in peace in Christ to everyone. Yamanak tibiyag ito munggal maysa. Kita nga runga oras kahit kung ayaban met digiti kakabsat nga Bible study. Iti paway particularly ito'y San Pedro dito'y Batak cell group. Ito'y San Nicolas ken Vintar ken sa J. Marcos. Mabalin nyo nga i-send dati link, i-share dati nga link kadibijay amuyo pa'y kakabsat tapno at adupay iti makamamu kani apo tayo nga sa Kristo. Praise the Lord. So, thank you, Kuya. Kaya, pagsasaritaan tayo dati topic tayo idi Wednesday. So, yung topic nga ano tayo? Living as a child of God. So, dati tayo ano tayo? Teksto tayo. Masarakan iti John 1:12-13. Ano na to'y? Adamit dagiti imawat ken namati ken kuana. Sud gapuna nga inikan na ida iti kalintegan agbalin nga anak ti Dios. Saan da nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan kas ngay ti tao ta ti Dios ang mismo ti amada. So, ito yung pagdidiscussan tata. Iti yung oras pagsasaritaan ito yung guide questions tayo. So, umuna nga guide question tayo. So, wala na to'y. Ti anak ti Diyos, ket umawat ken mamati ken ni Jesucristo. Nupudno ang mamati ka ken Jesus, pagtalkam isuna ang mangiturong itibiyag mo. Anya dagiti encouragement ni Apo Jesus ken ka, tapno maidaton mo amin apaset tibiyag mo ken kuana. So, detoy kahit kuman nga rod nga ayaban ni Brad Christian para sa dating umuna nga question tayo, umuna nga guide tayo, discussion tayo. Praise God, Brad Lawrence. At kuman nga basaan pa ulit dating guide question tayo. Ti anak ti Dios ket umawat ken mamati ken Jesucristo. Napudno nga mamati ka ken Jesus pagtalkam isuna amang iturong itibiyag mo. Anya dagiti encouragement ni Apo Jesus ken ka tapno maidaton mo amin apaset tibiyag mo ken kuana. So muna amin kakabsat when pudno no inawaten ti may isang Kristiyano inawat kon ni Jesucristo tibiyag kon. So di ko na dito nga pagtalka kon isuna nga isunan iti mangiturong iti biyag ko. No na dagiti planok iti biyag ana dagiti kayat kung aramiden iti biyag saanen nga basta agarades decision nak. So kaya nasaon handa ko na agpaiturayan iti bukod ko nga kaya bukod ko nga pagayatan no bukod ko nga kinasirib no dikat di agtalay ka kon ken kuana ti isu amin ta iti panagserbi ka ni Apo Dios
kunana ngamin ditoy anya dagiti encouragement ni Apo Jesus ken katapno may daton mo amin apaset ti biag mo ken kuana. So di pa nag isusurot ken ni Apo Jesucristo ket may isang nakadakdakkel nga challenge when no dakkel nga anungen iti may isang tao nang nangruna iti Kristiyano. Ket ti may isang pagtaktak dira kakabsat abayat ti nakisusurot ken kuana encouragement na kanya isu iti masarakan iti 1 Corinthians 15 verse 58 nga kunana ti English maikabisa ti Ilocano. Therefore kunana brothers and sisters, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. So nga rod tuloy kayo nga sensitive care kunana kakabsat nga di magaraw iti in trabaho nga in kayo naawat ken ni Apo Dios. So deto iti may kakabsat nga pagtaktak dirak nga iti inoras iti nakisusurot ken Apo Dios ta detoy ket kunana nga iti panagtuloy ko ken kuana ken baga na nga panagtuloy ko nga agaramid pagayatan na kunana nga agtalinad kayo adi magaraw. So kaya nasa uwan iti isusurot kanya na adu dagiti challenges karit iti panagbiag nga inak sarangeten iti naldaw-aldaw. Ket dagiti ket natural lang nga maaramid mapasamak iti pudpudno nga nangawat ken kuana akas Dios ken mangisalakan iti biag na. So itatta dito nga rod iti kanayon nga inak ipapuso ta kunana for your labor in the Lord is not in vain. Dagiti aramid yo ket haan nga awan iti pagpanagan na. So nga inanamaek kas iti nakpanagtultuloy ken kuana agtalekak ken kuana kadagiti panakabalin na bayat in nakpanagministro iti tattaon na. So deje lang kakabsat. God bless. Thank you, bro, Christian. Well, nakapatpatid nga tultulo tayo nga natibker iti tultuloy tayo nga natibker iti pamati tayo kini Apo Jesucristo yung gana iti udi na yung gana nga umaisuna. So tanga gundaway mat ay bak mamut nga rod ni Ate Hesel. Once again kakabsat na imbag nga rabi tayo amin. Sakmat kakabsat iti challenge number 1 ket pudpud no launay mat nga nakatingtintas kasi iti ket nakita nga ti pudpud no nga nangawat ken namati ken ni Jesucristo ket addaan iti panagtalek ken ti Apo tayo nga Dios. Ket iti kakabsat nga nakita nga surrendering our life ket minsagayam nga way iti pinangpakita tayo nga pudpud nun iti panagtalek tayo iti ken ni Apo tayo nga Dios. Ket iti kakabsat nga nakita nga iti panagtalek ken ni Apo Dios ket haan met nga basta-basta nga maaramid iti panagtalek, especially in times of trials, in times of hardship, in times iti sufferings. Naladu makakabsat ket iti nga makikita and matetes no kasano ba talaga iti panagtalek ko ken ni Apo tayo nga Dios. Ket no assess ko ti bagbagik kakabsat ket in times iti challenges kada trials gayam ket haan pay kasi iti panagtalek ko ken ni Apo tayo nga Jesucristo kasi adapay lang iti times nga no marigatan akon iti biag ket kas pangarigan ko iti decision ko iti biag kakabsat ket amok mat nga naagtaleknak ken ni Apo Dios ket awan iti haan na nga kaya nga aramidon ngem babaen iti sarilik nga pamati haan nga pure iti pamati ni Christ ket agtatalekak iti bukod ko nga pamati ket
iti kakabsat nga makita nga dakkel iti diferensya na nga talaga no iti bukod ko lang nga bagi iti pagtaltalkak iso nga iti kakabsat ket nakita babaen ka dagiti promises ni God iti word na kakabsat ket iti talaga nga improve na kinyak nga itud ko nga talaga iti 100% nga panagtalok ko kanya na ket amok nga iti amin nga pagdaanak iti life ket isu na iti mangtulong ken mang-guide kanya kakabsat ket iti nga kakabsat nga nakita nga if we surrendered our lives to Christ ket maipakita mo't nga pudpudno iti panagtalot tayo kanya na ket let God remove all the doubts in our hearts ket agtrust tayo lang kanya na wholeheartedly and sigurado mo't nga etibiyag tayo ket agturong iti us-usto nga dalan kakabsat. So I encourage each and everyone nga haan tayo nga agtatalok iti bukod tayo nga bagi no dikit di pagtalkan tayo laeng ket ni God alone kakabsat awanen iti sabali nga mabalin nga pagkamangan ken pangtalkan tayo iti biyag tayo kakabsat. DJ laeng bro. Well, nagpaiso, tilaeng talag, yung pinagtulog, pinapo tayo nga Hesus Kristo, iti nakaiso ng ubraan tayo, as may isang anak na. Katangaron nga gundaway, ay bakmut nga roden, ni Ate Jessica. Ate Jessica? Si tagbalin nga anak ti Dios kakabsat ko haan nga agpatingga nga inawat tayo lang ni Christ no dikot DJ ba ibiyag tayo mo ti panagbalin ibiyag ko mo ti pinagbalin nga anak ti Dios masapul nga makita kanya nga siya ket anak ti Dios babaen iti lungay iti panunot ket iti aramid gamin no ibagak nga anak siya ket anak ti Dios tapos hangkong maitalok iti biyag ko kenkwana medyo adda iti panagduadua ti panangawat ko ken ni Christ akas Lord and Savior ko ngamin DJ ti kunanan ket ti nangawat kenkwana ket ni kana ti kalantegan nga agbalay nga anak ti Dios so ni i-claim ko nga siya ket anak ti Dios masapul nga ron nga pagtalkak iso na. Yung pudno matay ko na ni Sis Hazel nga narigat ti agtalog iti no haan tayo am mo. So masapul nga no pudpudno nga mamati ak in Jesus Christ masapul nga ron nga amok iso na babaen kadagiti sasauna ipander ko i-meditate ko ken ibiyag ko tapnon DJ ba panagbalin ko nga anak ti Dios ket makita kanyak at parang kanyak ken DJ ba ken maaramid ko nga italok kenkwana ti biyag ko iti desisyon ko ken kastameten nga hangnak dapat madanagan kadagiti bambanag nga makasuot iti pamati kenkwana ngamin iti panag meditate ko kadagiti sasauna parangarang namet ket dijay no siya sino nga klase iso na nga ama nga iso na ket mapagtalkan nga iso na ket mapagtiaran nga mabalin ko nga italek amin nga problema amin nga pagdandanaga amin nga pampanunutek nga saan nga nasaya at isu na ti mangyurnos ngamin isumati ko na Jem ko na Jem anan ba di nga version nga ko na ket jay pleasing ken di jay perfect will ngamin ti maaramid kong italiking kwa na amin mamati nakmet ket nga dagiti ways na dagiti
will na ket isuti perfect para kanyak. So dagiti pakasuotan ti biag mabalin ko kayak nga sarangten ngamin promise na kanyak dijay. So itultuloy ko laeng nga sukimaton ti pagayatan na no ana ti plano na para kanyak tapnon makakonform na dijay kayat na nga pagbalinak. So tapnon maaramid ko datoy masapul nga ikak ti oras ti panangbasak ken panangamammo ken ni Hesu Kristo ken kasama ten ti Ama tayo ani Heavenly Father. So DJ lang. Thank you, ate. Doon nagpaiso. We must really give our life to the Lord. Makita tayo His good, pleasing, and perfect will. So tangarod nga gundaway, tayo mat ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord, Brad Lawrence. Sige. Nupod no, mamatinak, nagbintas ngamin detoy, pagtalkak ka din Yesu Kristo ang mangiturong itibiyat ko. When kakabsat kasi, lalo ko iti biyag itataka kakabsat ko, hindi pinangsurot tayo ka na po, Diyos, ado talaga, digiti challenges nga sumangbay, kaya ado iti reaction iti tao, iti obedience nga aramidon tayo. Ngem, nagpintas nga italek iti biyag, italek ko lang iti biyag ko kundi apo tayong Yesu Kristo. So anya di jay encouragement na kanya kakabsat. Mabiro kan actually dati ijay John 12:24. Kunana sa jay ibaga ti pudno kada kayo. Verse 24, saan nga umado ti bukel ti trigo no di maregreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat iti biag na mapukaw nanto ket ti gumura ti biag na diti lubong sa limet-metan nanto iti biag nga agnanayon. Sa sinuman ngam agtarigagay nga agserbi kanyak masapul asuruten nak. Tanno sa dinno ti ayan ko addan tumet sadyay ti adipen ko. Ket padayawan ti Ama ti sa sinuman nga agserbi kanyak. So nagpintas dito encouragement kanyak ni God nga habang sursurotek ni Apo nga Yesu Kristo iti panagbiag ko no sa dinuntot yan na ijay tumet iti ayan ko. Okay, so nga rabsat kaslang umamot iti pinag-follow up, pinag-share iti gospel adda kanyak ni Yesu Kristo. Iso jak lang abut-buteng kasi nuyan nat yan na ni Apo Diyos ni Apo Hesu Kristo adanak met sadyay no yan natyan ko adamet iso na ijay. So, praise the Lord. Dijetis isto nga pamati para kanya kakabsat. So praise the Lord. Kapangot nga rin nga gandawayan tayo iti ikadwa nga guide question tayo. So ito may ikadwa kurana ti anak ti Dios ket si papasnek ang mga ramat kadagiti kalintegan nga ipaay ni Yesu Kristo. Ti may isa nga anak ti Dios ket adda amin kenkwanan ang kasapulan na tapno makapagtulnog ti pakayatan ni Apo Jesus. So at digitay inted na kanya tayo kas may isang anak may isang anak na. Ket tawag ni Gundaway. Ay bakumpot nga rod ni Ate Hesel. Ate Hesel. Yeah, praise the Lord sa kalsat. Nakamay-mayat deti ko na nga si Maysa nga anak si Diyos ket addaanin kenkwanan. Akasapulan na tapno makapagtulnog iti pagayatan ni Apo Jesus. When kakabsat, it is a privilege nga agbalin nga anak iti Diyos. Ket no nga rod datayo ket in-acknowledge tayo nga we are a children of God. Siya ket talagamot nga DJ awatot nga siya ket
anak iti anak ni Kristo ket haan ko nga ruden nga sayangin iti inted na nga privilege niya kakabsat nga mangipasnek si papasnek ko na ngamin nga mangipasnek nga agaramid kadagiti pagayatan na ken dagiti banag nga pakaidaydayawan na kakabsat ket iti nga rod kakabsat nga ti pudpudno nga anak iti Dios ket awanen kakabsat iti haanen dapat nga agar-aramid iti uray ana nga basol uray basit man detoy ket mabutongan nga agaramid iti basol sa nganin kakabsat ket iti pudpudno nga anak iti Dios ket si sasagana nga agtulnog ken agtalek ken ni Apo tayo nga Hesukristo tapno ti kasta ket isuna iti mangiturong kinya tayo iti napinpintas nga masakbayan kakabsat haan ko nga rod dapat nga saysayangin deti nga pribilegyo nga mani waragawag met iti sasauna kakabsat no kasano iti kinadakkel iti panagayat ni iti Dios iti amin nga tao haan lang nga kanyak kasi amukmet kakabsat nga iti maysa nga anak ni Kristo ket dapat ket maging example isuna iti sabali nga tao especially kadagiti unbelievers tapno ti kasta kakabsat ket agkaroon damet iti willingness and eagerness nga mangamamumot ni Kristo kakabsat tapno ti kasta ket di na-receive tayo ken ni Christ nga inted na kinya tayo salvation kakabsat ket ma-share tayo met iti pada tayo nga tao haan tayo nga iimot dapat digay kasi nakadakdakkel nga banag nakadakdakkel nga regalo dete nga inted ni Jesus Christ kinya tayo nga i-share tayo met iti pada tayo nga tao ket no pudpudnon nga datayo ket anak ti Kristo awan nga rod dapaton iti pagbutongan tayo haan tayo dapat nga agbutong nga mangiwaragawag iti kinasayaat ni Apo tayo nga Hesukristo iti amin nga tao kakabsat agkaroon tayo nga rod iti iti ba agkaroon tayo iti lakas iti loob tapno ti kasta ket adati boldness tayo nga mangipakita no kasano nga binaliwan met ni Kristo iti life tayo kakabsat. DJ laeng Adi, thank you. Okay, thank you ate. Nagpaiso nga masakol tayo ni share DJ. Punta kanya tayo kasi tatang tayo. Itatang may sa tayo ni anak iti Apo ket adaan kanya tayo. Ket tangarod bet nga gundaway ket kumumot nga maghugan iti makunamot ni Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord. Praise the Lord. Sige, ti anak ti Dios ket si papasnek ang mga ramat kadigiti kalintegan ni empaay ni Hesukristo. Malagip ko lang DJ the very reason nga aramidik detoy Matthew 28:18 to 20 kunanay jay then Jesus came to them and said all authority. Okay, adakanyak DJ adakanya tayon sa sinuman nga nangawat ken ni Hesukristo iti pinagbiag na addan otoridad nga mangi-share deti sao iti Dios. When hanga otoridad iti lubong iti authority nga adakanya tayo kakabsat. When authority na Apo Dios iti Apo di iti Apo. So hante kanyak personally ket handak ko magket-ket nga talaga nga uray gayam nangangato nga iti tukad na kada iti nga lubong anak ko mga gayam na encouragement kanyak dito ni God nga hanak agbuteng or agket-ket nga mangi-share kanya na DJ gospel kasi ana tu otoridad ni Apo Jesus ket adda kanya. Ken nagpintas pa DJ ibagbaga na 2 Peter 1:3 kakabsat kunay na ijay babaen iti na Diyosan apan nakabalin na ited ti amin akasapulan tayo tapno masursuro tayo ti agbiag akas pudno a Kristiyano. So deti pa lang sa una po Diyos kanya kakabsat ket
awanen iti excuse ko nga makapagbiag akas maysa nga pudpudno nga Kristiyano ngamin inted amin ni Hesus Kriston inted na aminon awan iti pagkuranga tilang arami dagtatan kakabsat ket mamati kini apo tayo nga Hesus Kristo mamati nga maaramid ko di jay ipapaaramid na kanya kasi kunana may tuloy ka lang maiga po daytoy iti panakaammo tayo kan ni Kristo anangayab kada tayo tapno mairamod tayo ti bukod na adayag ken kinaimbag. So nagpintas aya kakabsat no ana ni kababalin na apo tayo nga Hesus Kristo kasjay tayo met no laki di mamati tayo. Ken I hope inayaban na tayo nga inayaban na iti tumunggal may sa kada tayo tapno arami din tayo iti pagayatan na. Praise the Lord, Brad Lawrence. When is today ay padakanya tayo aminin nasa atin na ang lahat. He has given us everything we need for life and godliness. And at iti authority ng internet kanya tayo. So nga tuloy tayo nga mangubra iti pagayatan na. Kaya tatangarod ba niya yung daway? Kahit ay bakmamot nga rod ni Ate Jessica. Ate Jessica. Syakmat kabsat ket ana. Tigbalin nga anak ti Dios ket rumbeng nga saan kun nga sayangon ti inted na kanyak nga waya-waya. Kasi the moment nga nawat ko ni Christ is the moment nga nawaya-wayaan nakon iti panagbiag iti sipnget. So masapol nga agbiag nak iti lawag. Kasano ba ti agbiag iti lawag? Masapol nga dagiti dagiti pagayatan ti Apo nga aramidep iti lubong ket masapol nga aramidep kasi sayang di pinangwaya-waya na kanyak no agbibiag nakmet lang nga kaslang balod iti sipnget. So kasla lang kasla kuma no iti literal iti lubong ta ada ko mati pagbaludan tapos nawaya-wayaan lang tapos adanak lang nga iti ruaren nga nawaya nga agbiag kuman nga kas nawaya nga tao tapos agbibiag na pala nga balod say sayang DJ pinang pardon ni Jesus Christ kanyak. So masapul nga dagiti iti panagbiag ko nga kas anak ti Dios masapul nga aramidek dagiti pagayatan na. Ano ba dagiti pagayatan na? Pagayatan na nga maamu amin isuna isa lang sa nga lubungan so usto dagiti ko na dagiti imon una nga nagsautat tay masapul nga antay yung agbutoy nga i-share ti gospel nangatuman isuna nga tao no dadumangan ket ana adda ti dukas lang mayora ti itsura na ket adda ti ana panag kitakit tirik na kasi kasla lang ay nagnatumat kada kasla lang nagbain yung di ba kunamot ni God dapat maawan datan panagbain-bain kasi awan nak DJ dati nga syapon nga ana mga DJ agbain-bain basta pun nga very vocal nak nga mangiwaragawan iti sasaon ni Apo tapnon ti naawat ko nga waya-waya wenno salvation ket maawat damot. So no pudpudno nga inawat ko isuna nga kas Lord and Savior ko ken mamati ak nga isuna ket isuna ti Heavenly Father ko masapul nga rudmet nga ana ibiyag kumot dati nga pamati masapul met nga aramidek di ko na nangarod di Matthew 28:18-20 masapul nga iso nga ustula unay ti araramiden tayo nga ag-disciple ag-share ti gospel ken ag di ba agpatanor pay dagiti mang-disipulo met iti sabali pay nga tattao. So masapul nga haan ko nga sayangon ti kanito nga ited na kanyak tapnon ba DJ gagom na nga maamamo amin iso na ti tao sa nga lubungan ken ma-save amin nga tao ket mapasamak.
So han ko lang dapat nga panulutin nga ay para kanyak lang. Haan nga hangko dapat pangununutin nga ay para kadakwada lang no di ket panunutit nga aramidot datoy ta ngamin is isuti imbaga ni gag nga aramiden ta isuti aramiden ti maysa nga anak ti Dios. So DJ lang. Thank you, ate. Kung nga tayo nga sayangan dito nga privilege tayo, pribilehyo nga nawayawayaan nga tayo nga biyag iti kinasipnget, iti kinabalod, nagsibot na nawayawayaan tayo. Kahit tayo dito agbalin nga selfish, kapno tatay lang ti mga nga mawayawayaan, dikit ti share tayo dito yung panakawayawayaan iti sa bali nga tao. Kaya tatangarod dito nga guntaway, kakabsat, tayo iti may katlong question tayo. So iti question tayo, kung ano to'y, ti anak ti Diyos ket agpaay nga agbiag kas ken ni Jesucristo. Children born of God live the life of Jesus Christ. Anya dagiti challenge ni God ken ka tapno aming atarigagay mo, aramid mo ken planom iti biag ket agpaay a pakaidaydayawan na. So intay mamut nga ro dinggen ni Bro Christian. Bro? So praise the Lord, kabsat. Ti anak ti Dios kunana ket agpaay nga agbiag akas ken ni Jesucristo. So anya dagiti challenge ni God ken ka tapnon amin nga tarigagay mo, aramid mo ken planom iti biag ket agpaay pakaidaydayawan na. So muna amin kakabsat adu dagiti challenges. Adu dagiti tarigagay ko kaya't ang mapasamak iti panagbiag. Ngem sakbay nga talaga nga aramidek digitoy. So for example, siya ket kayat kumet nga talaga makapasan iti board. So tarigagayan ti pusok detoy. Ket kayat kumeten nga mabalbalin ag review ko man. Ngem auntay ngamin iti klaro nga sao ni Apo Dios. So nga kasapulan nga talaga ti amin nga aramidek may sa detoy nga challenge, may sa detoy nga decision ko nga kayat plano nga kayat nga pasama kanya. Ngem kas kuna na ditoy nga dapat amin nga plano, amin nga tarigagay ko kaya't pakaidaydayawan ni Apo Dios. Isu nga umuna ti amin kay kasapulan iti nauneg nga meditasyon, nauneg nga panang sukimat iti sasao ni Apo Dios tapnon ti kastaket dagiti metlaeng agpagayatan na iti mapasamak. Babaen iti panangi reveal ti Espiritu Santo panangi palgak panangi baga babaen ti panagsao ti Espiritu Santo kanyak. Ijay ken adupay kakabsat ngem kasapulan nga tapnon ti kastaket ti Dios ket may daydayaw hanpon unaan dagiti plano na kanyak. Saan nga siya ti agplano no siya agplano nakman ngem hangas dapat nga siya ti mangibanag. Dagiti plano agplano na ngem yuman ko sakbay nga aramidek kanyan. Yuman ko pa lang umuna kanya na sakbay nga aramidek. No awan ti kunana ti revelasyon na kanyak, awan iti word na saan ko nga aramiden kasi baka dito iti makaidayo kanyak iti nagpanagtultuloy nga panagserbi kanya na. So DJ lang kakabsat, God bless. So when nagpaiso, masakol tayo nga konsulta iti Diyos, iti amin nga decision tayo kasi isunan iti authority tayo, isunan ti tatang tayo, agpakada tayo kanya na no ti aramidin tayo iti pinagbiag tayo kasi isunat makaammo iti nasayaan. Kaya tatangarod nga gundaway, kahit kumamot nga rin nga ayaban ni Ate Jessica. Ate? So ti agbiag nga
kini Jesus Christ kakabsat ket ana ay agpaay nga agbiag kas ken Jesus Christ ket ana no pampanunutan ket saan mat nga nalaka kasi di ba before nga before nga inawat ko ni Christ agbibiyag na nga desisyon ko lang siya'y panunot ko lang siya'y so kasla lang haan nga nalaka nga te anan maipakada kasiyay tapos no kita ungket DJ kayat ko ket haan ngamot nga isut ti baga ni God kanyak so no dagduma masapul nga talaga nga ipasagupsup ko kag iti panunot ko ken puso nga inawat ko ni Christ isu nga masapul nga ipaay ko iti biag ko ken kuana masapul nga ti desisyon na ket isu ti masurot saan nga dati desisyon ko ngamin isu met ti isu met ti rumbeng nga aramiden ti anak ti Dios tingarod ko na ni Brad Lawrence tayon nga agpakada balagi ko lang idi ko no agpakada na kintatang ko tapos ipilit ko ti kayat ko kat ti bagana no paket nagpakada ka pay so kun nga pay so no dadaduma no nag-meditate na ko tapos tas lang take ko na tayo nga premeditation and take adapt plano kon tapos DJ Bano sa baliti plano ni God kung bakit tas lang ipilit ko ti plano agpay so much ati ipilit ko ti plano ket napimpintas mo ti plano ni God so masapul lang nga lagi po no siya sinuak nga siya ket anak na so masapul nga dagiti panunutek dagiti aramidek dagiti garaw ko ket maiyan nato iti pagayatan na tapnon makaay-ayo ak iti imatang na ken di ba no ngamin ibagbagak nga anak na ti Dios tapos hangmet nga makita kanyak agsidsiti ka kasla lang haan nga pudpud no DJ ibagbagak nga anak na ti Dios tapos sa balimat iti garaw ko so no daduma ket narigat ko na kasi no napangkin nga no daduma ti pusok di ba ipilit ko kayat mo dati ti naamiris ko ngano patangkel nagti pusok ad-ada nga minyahanak nga makapag-obey so masapul lang nga di ba paiturayan kuno di ba paisuro kamin awang ti kayat ni God nga aramiden a pagdaksak kuno kahit kusawon ket awan ti pagdaksak no surutek ti pagayatan na kasi isu met ti promise na Jeremiah di ba 29:11 nga ti kayat na ket ag prosper hana kayat nga madangran na so di ket ikanak iti future masapul lang ngamin nga mamati ak tapnon deti ibagbagak nga anak na ti Dios ket maibiyag ko tas sinuag kurang nak iti pamati kakabsat ket di met nga masway iti identity na kas anak ti Dios di nga ma-fall kadagiti pakasulisugan ti pakasuutan so di nak nga saan nga agro so tapnon ad-adaptay nga mas umun-uneg iti pamati ken mas maibiyag ko iti panagbalin ko nga anak na ket masapul nga suki-sukek wenno sukimatik nga naan-anay ti sasauna haan lang nga umanay nga basaen no di ket i-meditate ken kang runaan na nga i-apply iti panagbiag tinaldaw-aldaw no ma-fail man kasi adamot talaga pa nag-fail yung
hangkanayon mo't nga ikikan na tayo ni God ti second chances. So masapul lang nga di ba ag extra effort nga aramiden wenno ibiyag dagiti ti identity akas anak ti Dios. So DJ lang kakabsat. Thank you, Ate Jessica. Tangarag nga gundaway, intayon iti summary tayo. Or intayo iti may sapay nga kapsat tayo, kanak kuma, Kuya MJ. Kuya MJ. Praise the Lord. Medyo madi-madi dati camera kakabsat. Sige, so anya digiti challenges ni God kanyak kakabsat. Nakadado no, may panggut kuma iti pamilya, kahit kuma talaga iti makatulong kuma kanyada. Kasi makitak DJ panagbiag ket yung adangamin imbaga kanyak ni God regarding kadayta, even kadayta plans ko kung mga abroad, i-challenge kanyak ni God mabirukan iti San Matthew. Dati nga minti anak iti, quiet time ko, before ko mga ramid at DJ. So na, ti dakdakkel ti panagayat na, ti amana, wenno ti inana, ngem iti panagayat na kanyak, saan amay kari ngagbalin nga adala. Ti dakdakkel ti panagayat na, kadigiti anak na, ngem iti panagayat na kanyak saan ang maikari nga agbalin nga adala. Sa sinuman adi mangibaklay iti krus na ken sumurot kanyak saan ang maikari nga agbalin nga adala. Sa sinuman ang mga pangpangruna iti biag na mapukaw nanto ket ti mapukaw iti biag na gapu kanyak masarakan nanto. So nagpintas dito ibagbaga kanyak ni Apo Dios dito kakabsat nga uray man pay give up ko dito for the sake of following Him. And ada DJ joy, incomparable nga joy, nga oray ko mamat gayam masarap ko, DJ ada aminan kanyak dito nga lubong, numapukaw DJ relationship ko ni Jesus Christ, kat awan to iti serserbina DJ nga biag. Kasi DJ iti pampanunot at iti kakabsat, iso iti ibagbagan revelation ko, so tinagbalin nga desisyon, sinurot ko iti sa uti Diyos. Kan itata, I praise the Lord, even adulat ta iti challenges, ngem ti pagpintasan na, kadwak ni God kadigitoy nga challenges. Han nga bukbukod lang ngayon, nga iyong overcome, no di babayan kadigiti sasauna, babayan ti Espiritu Santo na, ket ma-overcome digito yan, tarigagay, kada plano, nga hamot nga inline kadijay, pakaiday-dayawan na. So praise the Lord, DJ lang kanyak, kabsat, Brad Lawrence. Sige, thank you Kuya MJ. Kung tayo mo nga road summary, kung ano dito yung application tayo tatan. So, ay bakwamot nga road ni Brad Christian. Sige, praise God. So, yun tayo nga road i-sum up, nagsasaritaan tayo kakabsat, ano, panggip ka digito yung nga intay discuss, at nga daw, muna nga kaset na, iso iti ti anak ti Diyos ket umawat ken mamati ken Hesus Kristo. Kasapulan tayo amin kakabsat, nga agtalek iti ken agtulnog iti pagayatan ti Diyos. Nga haan nga tibagi iti mangituray kanya tayon nadikat di iti Espiritu Santo, babaen ti Espiritu Santo na ang babaen iti sasauna. Ken ti anak ti Dios ket si papasnek mga ramat kadagiti kalintegan ng ipaay ken wenno ipaay ni Hesus Kristo. When kas disipulo ni Kristo sa anen nga mabuteng nga mangikas mangisaknap iti sasauna ti ebanghelyo. Sino man det nga tao nyaman ti posisyon na
Aanan nga awanan iti buteng nga mangiwaragawag sa una kasi addaanan iti tumunggalmay sa iti waya-waya. Nga dati nga waya-waya mausar tapno di kasta awanan iti makalaped nga ma-maximize mausar dati nga biag nga ted ni Apo Dios kalintegan. Ted ni Apo Dios kanya tayo babaen kanya sa Kristo para iti pakaitantan-o kan na. May katlo ti anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken Hesus Kristo. When dito yung nga biag tayo amin kakabsat ket mausaren para iti pakadaydayawan ni Apo Dios babaen ken Hesus Kristo. Nga anyaman nga aramiden tayo, nyaman nga decision tarigagay tayo, nyaman nga kayat tayo ang mapasamak iti biag kasapulanan kakabsat nga umuna yumantay ken ni Apo Dios kasapulanan kakabsat nga agpanuray tayo babaen ken kuana kadagiti sasauna saan tayo nga basta agar aramid kadagiti anyaman na banag ta amin nga banag kakabsat no saan nga ni Apo Dios ti mangibanag saan nga isuna iti kin desisyon mabukod tayo lang nga desisyon awan ti serserbi na kakabsat ket saan nga may daydayaw isuna iti panagbiag tayo. So dayjay lang kakabsat, God bless everyone. Thank you bro. Kada nga summary and application tayo. Tata, hintayo mo't nga rod iti maimbag nga damag nga i-share kanya tayo ni Kuya MJ. Kuya? Sige, so praise the Lord, Brad Lawrence. So nagpintas dati topiko tayo, kasano tayo nga rod nga makapagbiag itata, kas may nga anak iti Diyos, no hante nga maawatan, no ana ba detoy, ana ba iti meaning iti may sa nga anak iti Diyos, ana ba di biag nga inawat tayo kani Apo Diyos. So kunana ita, ngem addamet digiti imawat ken namati ken kuana. Di ba? Isut gapuna nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. So nagimportante detoy panangawat kani Apo tayo nga Jesucristo kakabsat. Ken detoy panamati. Nang nangruo na detoy panamati kasi babeen iti pamati datayo ket maisalakan. When kakabsat hanteng agbalin ngamin nga Kristiyano babeen kadagiti aramiden tayo. No, kasi example ko may saka nga anak iti pastor ket Kristiyano kan haan kasi iti may sang anak iti Dios relasyon deta. Kaslamet iti ama ken anak masapul na iti makarelasyon iti ama na tapno makuna nga isuna ket anak iti Dios. So kas jemet kada tayo kakabsat no kasano ba ngamin dito ibagbagana kanya ta itoy ana ba dito inted na nga dito ibagbagana to dito kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Kalintegan nga maramid kadagiti sasauna. No dadto ngamin kakabsat hantayo kayat nga aramiden iti pagayatan iti Dios iti biag tayo. Adda dijay panagket-ket tayo. Adda dijay panang withhold tayo dito nga biag tayo as if bagi ta dito nga biag. Haan kakabsat bagi ni Apo tayo nga Jesucristo dito nga biag. Ginatang na dito nga biag para iti pakaiday-dayawan na metlang. So masapul nga aramiden tayo dito biag para iti pakaiday-dayawan na nga dito nga biag isardeng nan dapat dito nga biag tayo isardeng tayo iti agbasol nga dijay iti makaperdi iti relasyon tayo ken ni Apo tayo nga Dios. So ito nga oras kabsat awagan na ka ni Apo tayo nga Jesucristo nga makipagrelasyon kanya na. Nagpintas deti promise na si agbalin nga anak iti Dios. No awatem isuna ken mamati ka ken kuana. Tangar nga oras kakabsat awisek ti tumunggal may sa kada kayo ket makipagkararag kayo. Ana impapuswan kada iti nga kararag.
Intengor agdumog kakabsat ket kumararag tayo. Amami managayat agyaman ak o Diyos. Iti nakadakdakkel nga ayat mo kanya. Agbabawin ak o Diyos gapo kadigiti banag nga aramidek nga ti amukat iso iti pakisalakanak. Iti banag nga panagsingsingpet, iti banag nga panagtulong, iti pinagadal, kan kastamot ti pinagserve ko iti relation. Agyaman nak nga nikat mo ti nakulaapan, di kulaap ti pusok, tapngur makita o Diyos nga tilang rason o Diyos nga makaasideg nakin ka, iti babaen iti panamatik, iti anak mo nga ni Yesu Kristo. Agyaman nak o Diyos, iti deti nga oras nga naamuak deti nga naimbang nga damag, ket ita nga oras lukatak iti pusok, ket mamatinak nga iti naimpapuswan ni Yesu Kristo, ket apo ken mangisalakan iti pinagbiag ko. Agyaman nak o Diyos iti baro nga biag nginak na awat itang oras. Ken tulungan nak amang ibiyag deti abiyag babaen ti panulong kanya ti Espiritu Santo. Amin deti ket idawat ko babaen ken Kristo nga ako. Amen. So praise the Lord kakabsat. Ito tengor itultuloy nga makipagrelasyon agbiag akas may nga anak iti Dios babaen iti panagtultuloy tayo iti Bible study tayo. Sino tinang invite kanyayo kakabsat mabalin nyo nga itap iso da itatan i-chat yo. Tapno nga rod makapagrugi kayo iti Bible study. Praise the Lord. Kakabsat. So, tangarod kakabsat, tayo iti announcement tayo, Brad Christian. Praise the Lord. So, hintayon kakabsat, iti announcement. So, ti Lifeline kakabsat ket kanayon mangangay every Wednesday, iti oras ti alas 6 ay ganat alas 7 iti malem. Lifeline topic review mangrugi iti Monday, Lunes ay gana iti Saturday. Kastamet kakabsat di DIPF, Day in Prayer and Fasting, mangangay datoy kanayon iti umuna nga Sabado iti bulan. So i-approach yo kakabsat no di kay pa inform ka datoy, i-approach yo digiti leaders yo na ti pakaangayan na datoy ken kasano yung aramiden. Freedom in Christ FIC or EGR nakakalkalpas lang dati kakabsat itatangal daw. Ket maangay tumanen ito no bulan ti Abril. Ket Sunday worship service mangangay dati kakabsat manipod ti 8:30 aging gana iti alas 10 iti bigat ti Domingo. Face to face can virtual through FB page can YouTube. Summit ti Pisol School of Leader or POS FIC kabsat mangangay datoy kanayon iti malem iti Domingo. So amuyon kabsat no sinno digiti agan undergo ka datoy i-enjoy yo lang kakabsat ag-learn para iti apo. Covenant Family Conference ket maangay to datoy kakabsat into no Abril 13 aging gana iti 30 aging gana into 30 2022. So God bless kakabsat, tuloy tayo nga daan iti rekta nga surutan ni Apo Dios ti panagbiag tayo. Dengarot ag kararag kakabsat. O Dios nga man nakabalin pagyaman da kaunay iti aglaplapusanan ayat mo kada kami ababaen ken ni Hesus Kristo nagbalin kami amin akas pudpud mo nga anak mo. Agyaman kami ti grasyam kanyami saan mi pulos ang subadan ng mapayadan. Pinagbalin na kami numanpay saan kami amay kari. Ngem in ted mo iti grasyam kada kami ket nagbalin kami apudpud mo
akas anak mo. Ket ita Apo tulungan na kami nga agbyag nga rod makay ayo ken ka ket tinagan mo ket maitantan-ok babaen kada kitoy nga byag nga ipabulog mo kada kami. Babaen iti Espiritu Santo nga kanayon nga misungag tignay iti byag mi Apo dawaten mi nga idalan na kami akan kanayon tat mantikas ta Apo nyaman nga aramidan mi saan nga para iti pakaitantan-okan mi no di ket iti pakaitantan-okan panapateg-nganagan mo. Wen Apo ikomit mi ken ka iti anyaman nga sa sinno man nga dimngeg itatta iti saom ket titumunggal may nga adda iti daytoy nga oras nga dimngeg ket iti sasaom ket agtultuloy nga mapatibker mapapigsa ken iti pamati mi ket agtultuloy nga kumonekpay iti relasyon mi anan-anay para ken ni Jesucristo. Daytoy nga roti kararag ni Apo babaen iti nagan ni Jesus taga Nazaret. Amen. Amen. God bless. God bless everyone. So, praise the Lord. God bless everyone. See you tomorrow sa ating Sunday worship service. Mga God bless. God Salamat. bless you all. Praise the Lord sa inyong mga buhay. Weekend. Praise the Lord, Cousin Pami and Nanay for being victorious. Sige. Bye-bye. Bye-bye,